Hi, my name is Pepito Farai. English to Chinyanja. Good morning, mwauka bwanji. Good morning, mwauka bwanji. Good afternoon, mwachoma bwanji. Good afternoon, mwachoma bwanji. Good evening, chidzulo chabwino. Good evening, chidzulo chabwino. Bye, mwende bwino, musale bwino. Bye, mwende bwino, musale bwino. Goodbye, mwende bwino, musale bwino. Good night, usiku wa bwino, mugone bwino. Good night, usiku wa bwino, mugone bwino. See you, tidzaonana. See you, tidzaonana. See you soon, tidzaonana posachedwapa. See you soon, tidzaonana manje manje. See you later, tionana nthawi ina. See you later, tidzaonana nthawi inango. Have a nice day, chomani bwino. Have a nice day, muchome bwino. Have a good weekend, chomani ndi weekendi ya bwino. Have a good weekend, chomani ndi weekendi ya bwino. Thank you so much. Please subscribe for more upcoming videos, upcoming apps. Thanks.